Gaq-euq iqnyir maernmr yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae nuisar of lur laer dawqcawq puq ma de. Sanqpaq Miqyaer zawr muiq-eu baqdanae iqnan laer aernya-eu aryaq-anr bidaef bijawr keuv naeqlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae mae. Jircoer ni jav mya. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir baoq hawr-eu saeqkhanqsaer huiq luf-ur. Aqmeq. Iqnan aqduimaf Kalizaq deuq lafkhoer maqngeur nar, Miqyaer gar mr zaqdeuq lafkhoer guiqlanq dawqmaeq ngae, Jarlif gui ngae, Jarlif tiqdmq-anr taef-aer gui nar, maqgeuf nya-a lawr. Jarlif tiqdmq-anr taef-aer gui-eu baqdanae maeqlaeq-aer khawf javlar-eu mae. Teumirnae aqduimaf aqkaq Jarlif nar-aq, nymq-mr lawrlawr saeq nyiq jeq jav nga lawr. Tiq nar-aq, saqlaq lor Pawrluv nae janr-euq Jarlif yawshuif. Nyiq nar-aq, saqlaq lor Norweq nae janr-euq Jarlif yawshuif yawoer nyiq dmq jav nga lawr. Tiqpov tiqnav heu nyiq dmq-anr par gui-awr nae maqgeuf nya-eu ma-eu Jarlif-anr yagui-eu par javlar-euq mae. Heu-aq ma-eu Jarlif laer nar, ma-eu mirkhanq-anr-euq gharduq, Taiq mirkhanq jawr deuq-aq Taiq Jarlif, Lafbuiq mirkhanq jawr deuq-aq Lafbuiq Jarlif, Gaqlaq mirkhanq jawr deuq-aq Gaqlaq Jarlif, aqjeq mirkhanq jawr deuq-aq aqjeq-eu Jarlif jir yagui-eu mae. Aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, Jarlif tiqdmq-anr ghaq baq-eu jav ngae, heu pawdzer dmq-anr ghaq khav-eu anr-eu mae. Iqnan Miqyaer gar mr zaq saqlaq ghawqmya ghaq guiqlanq dawqmaeq ngae, Jarlif tiqdmq-anr taef-aer gui-eu baqdanae ghaq baq-eu myav jav mae lawr. Ngar ghaq khav le aer maqngeur, ngar byan le aer maqngeur-a lawr. Yawqghaq navluf ghaq baq jav mae, Jarlif tiqjeq taef-aer gui ngaejawr-a. Khoertaef maqngeur, ngar ghae Lafbuiq-euq maqgui nya, Gaqlaq-euq maqgui nya-eu baqdanae ghaq baq-eu mae lawr. Gaqlaq-euq gar jawr boftaq-euq ngar maqhaw-aer nya, tiqcanr nav maqngeur nar lawr. Taiq gar jawr boftaq-euq ircuf nav haw-aer nya ma taiq lawnmr-a. Heulof-aer garkawv aqduimaf dzawgeuf paq-aer ghae-eu aryamq jav-eu lawnmr-aq, yawqnan navluf-aer ghaq aryamq yur-awr nae, aqyuif nyir deuq kur uiq-awr jasawr mawf mya. Maeq-eu maqngeur, jasawr-eu tiq ghaq tirghaq jasawr-eu, tiq ghaq tirghaq Jarlif guigui-aer toeqmaeq toeqmaeq-aer jasawr-eu, heulof-aer jav ngaejawr-aq, Kalizaq deuq saflar paw huiqlar-awr nae Miqyaer-euq dawqkawq-anr ghovshaw nya dzaeqlar-eu mae. Haeqnymr aerkeuv ma, Maqtaeq 25 anr bae yawzaq tif nae gui-aer nar, yaqmiq yaqguq 10 ghaq-euq garkawv boftaq mae. Yaqmiq yaqguq 10 ghaq-euq garkawv heu, garkawv heukawv-anr mirtsaq khoertav aqcawq-euq armaf armur nmr ngar maqaer, aqduimaf jan-eu Kalizaq deuq lafkhoer armaf nyiq maf jawr-eu mae. Yaqmiq yaqbur 10 ghaq heu-anr haw-awr nae hawmawr-eu hageuf-eu jan-eu armaf nyiq maf jawr-eu mae, armur nyiq mur jawr-eu mae, aqduimaf Kalizaq deuq lafkhoer. Tiqdeuq aqjox maeq nga laer ngeur nar, yaqmiq yaqguq 10 ghaq, yaqmiq yaqguq mae laer. Teumirnae 10 ghaq luf kakhof jeq-anr za-euq mae laer. Kakhof jeq-anr maqza-euq nar, yaqmiq yaqguq miqya geuf-a laer khoerlof jan mae. Tiqdeuq aqnav nga taq laer ngeur nar, yaqmiq yaqguq laer aer-eu ghaq, Kalizaq laer aer-eu gar dawqtsuif aertaq taef-a. Sanqpaq Yeqsur nar yawjeq maqjeq maeqtaq mirnae daeqja taq taef-a. Aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, Kalizaq laer tsawrmyanr khar pyeuf-euq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur kurkhof laf le ngae nan maqya ghofdav ler-a laer khoerlof jan. Yawqha aqgeu mawr jawr laer yawqha nav mae de, ngar khoerlof jan heulof jan laer maqaer. Tiqdeuq aqnav yaqmiq yaqguq laer aer-eu taq, kakhof jeq-anr maqza ghaq maqya geuf-a laer jan-eu mae. Aerkhawf, aqyuif nyir deuq-or, uqdzan-anr bae mrpaq-aer haw. Yaqmiq yaqguq 10 ghaq garkawv heu-aq, yawjeq maqjeq dawq-a. Maqtaeq 25 yawzaq 2 hawr 3-anr hawngae, yasiq tsawrganr maqanr-eu ngaq ghaq laer aertaq ngaq aqduimaf kaq gar, ma-euq gar yawhaiq ngaq ghaq laer aertaq, mar-iq dawr tuf laer aer-eu mae. Yawhaiq ngaq ghaq laer aertaq, teumirnae aqcawq Jarlif jir yagui-a laer aer le. Saqlaq lor Bawrluv nae bof-euq Jarlif dmq-anr nar, yaqmiq yaqguq yawhaiq ngaq ghaq nga taq ngeur nar, cir khmq-anr ciqghae ngae, cir maqciqghae-aq laer boftaq. Cir khmq-anr ghae cir maqdaq. Cir khmq yawqngaef-aer ciqghae mae, yawqngaef laer nmr maqboftaq. Aerkhawf, cir khmq ciqghae ngae, cir Tir maqtser ghae laer boftaq, saqlor Pawrluv nae boftaq-eu Jarlif-anr. Aerkhawf yasiq tsawrganr-eu ngaq ghaq nar, tirkhmq ciq ghae ngae, tir ghae ciq ghae-euq mae laer. Aerkhawf saqlaq lor Norweq nae bof-eu Jarlif dm-anr jawr boftaq nga. Yaqmir aqguq yasiq tsawrganr maqanr-eu ngaq ghaq, tirkhmq ciq ghae ngae, tir uqdzaeq maqciq ghae-a laer boftaq. Uqdzaeq laer aertaq, tir uqdzaeq laer. Nar yasiq tsawrganr-eu ngaq nga taq ngeur nar, tirkhmq ciq ghae ngae, tir uqdzaeq ciq ghae-euq mae laer. Yasiq tsawrganr maqanr-eu ngaq ghaq nar, tirkhmq ciq ghae ngae, tir uqdzaeq maqciq ghae-aq. Yasiq tsawrganr-eu ngaq ghaq nar, tirkhmq ciq ghae ngae, tir uqdzaeq ciq ghae-euq mae laer boftaq. Dawq heumyav dawq-anr mae, yawmuiq paq sharnoeq nar, tirkhmq ciq ghae ngae, tir uqdzaeq maqciq ghae-aq laer uqdzaeq laer aer-eu baqdanae, tirkhmq-anr ghae tirdanq lof durler mae. Tirkhmq ciq ghae ngae, tir uqdzaeq ciq ghae-euq mae laer yasiq tsawrganr-anr deuq-anr paraer-eu, tirkhmq-anr ghawq tirdanq-anr nae tir uqdzaeq par ciq ghae lof-aer dur mae. Tirkhmq-anr ghae tirdanq danq-aer ir-euq nar, kakhof-eu jeq-anr za-euq gar durler-a. Aerkhawf tirkhmq-anr ghae tir ir maqdanq gar, tir ghae maqciq ghae nar, kakhof-eu jeq-anr maqza-euq laer khofmawr lar. Aqjeq mirnae nga, Lormav sanqbof boftaq, Kali-euq yawsanr saflar maqza-euq tsawrhaq, Kalizaq maqngeur-a laer boftaq. Aqkaq-euq Jarlif-anr, ma-eu Jarlif-anr nar, ခရစ်တော်၏ ဝိညာဉ်ကို မရသောသူ မည်သည်ကား ခရစ်တော်နှင့် မဆိုင် laer aertaq. Teumirnae aqduimaf saqlor Pawrluv-euq Jarlif-anr gui-awr, saqlor Norweq nae bof-eu Jarlif-anr jir gui ngaejawr-aq, ya tserpav-eu mae. Toma aqnyir deuq tiqdawq narhaq ma. Yaqmir aqguq 10 ghaq-eu 10 ghaq luf kakhof-eu jeq-anr za maeq laer jan-ir laf? Maqngeur nar, yaqmir aqguq heu 10 ghaq, 10 ghaq luf kakhof-eu jeq-anr maqza laf jan-ir laf? Maqngeur nar, yaqmir aqguq 10 ghaq lafkhoer ngaq ghaq kakhof-eu jeq-anr maqza, ngaq ghaq kakhof-eu jeq-anr za laer jan-ir laf? Aqduimaf ma-eu Jarlif-anr par ja keuvler ma. Ma-eu Jarlif-anr jawr boftaq nga laer ngeur nar, tirkhmq ciq ghae ngae, tir maqciq ghae-a laer boftaq. Saqlaq lor Pawrluv nae bof naeq-aer ardzaeq-aer tsaq ma-eu Jarlif-anr, saqlor Yurdav taf nae boftaq Jarlif. Yasiq tsawrganr maqanr-eu deuq-aq, tirkhmq ciq ghae ngae, tir maqciq ghae-a laer. Yasiq tsawrganr anr-eu deuq-aq, tirkhmq ciq ghae ngae, tir ghae ciq ghae-euq mae laer boftaq-euq mae. Ma-eu Jarlif-anr nar-aq, yasiq tsawrganr anr hawr maqanr laer maeq-aer taq. Yawhaiq laer aertaq, မိုက်သောသူ ငါးယောက် arlawq. Yawhaiq ngaq ghaq, yasiq tsawrganr anr ngaq ghaq laer mae arlawq. Teumirnae gaq-eu nyir deuq nawr jov hawmawr le heu, yaqmir aqguq 10 ghaq-anr heugar nawr jov hawmawr le. Teumirnae aqduimaf Kalizaq lafkhoer yaqmir aqguq 10 ghaq-eu 10 ghaq luf kakhof-eu jeq-anr za maeq laer jan-eu jawr lof-aer, yaqmir aqguq heu 10 ghaq heu ngaq ghaq kakhof-eu jeq-anr maqza ni, ngaq ghaq kakhof-eu jeq-anr za laer jan-eu jawr-eu mae. Nawr aqgeu mur-euq lafkhoer jawrluf te laer aqduimaf yawqha-euq ha narhaq kar-euq. Noeqtaq duq, guiqlanq dawqmaeq-eu saqlaq deuq Jarlif tiqdmq taef-aer gui nae Jarlif taqmaeq. Jarlif ghaenya nar ghawqmya dmq-anr gui-ir-awq laer aqyuif nyir deuq-anr ghaq bif mawf-eu nya. Yagaq yawqghaq nar-euq khoertav Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bifluf. Aqmeq. Miqyaer nawq-anr aqmyanluf ngae.